Oke, kembali lagi dengan kami Caporating Channel. Kali ini saya akan membahas bagaimana caranya membuat efek suara seperti suara Google berikut ini. Melah kita subscribe kuda channel YouTube Caporating Channel ini. Melah kita subscribe kuda channel YouTube Caporating Channel ini. Ya aku nih sedang ngerayau kelubuak langkap, nyagu pulau mendam manjang di dalam gumah. Dengan menggunakan APK di Android Anda. Oke, langsung saja kita menuju layanan Google, yaitu Google Play Store, untuk mendownload APK-nya. Kita ketikkan Narrator Voice ya. Langsung aja kita download di Play Store yang menggunakan logo warna hijau. Bagi Anda yang belum mendownload, silakan Anda download, namun saya sudah mendownload di HP saya, jadi langsung saya buka aplikasi Narrator Voice. Oke, yang pertama kita lihat di pojok kanan atas ada garis 3, kita pilih, terus kita klik lambang konfigurasi atau tulisan konfigurasi. Jadi bagi Anda yang baru download, Anda harus merubah untuk servernya ke Articuno. Kenapa ke Articuno? Karena di server efek Articuno ini untuk bahasanya tersedia bahasa Indonesia, sedangkan untuk yang lain tidak tersedia untuk bahasa Indonesia. Kemudian language-nya ya kita pilih Indonesia ya. Untuk paste-nya tetap itu ada bawaan dari aplikasi. Kalau sudah selesai kita robak, pilih back, kemudian langsung kita tekan tombol pena yang ada untuk menulis. Kita tulis apa yang akan kita jadikan suaranya. Oke, kalau sudah selesai menulis, kita tekan tombol enter dan kita coba dengan memplaykan, maka suara akan keluar. Ndak belajar tapi malas buka buku. Oke, sangat mudah. Kita tinggal mengetik apa yang harus kita jadikan bahasa suara maksud kami. Misalkan kita tulis kalau selesai tekan enter dan kita playkan kembali, maka suaranya akan keluar. Saya sedang berada di desa Palak Bengkerung. Demikian sangat mudah kita bisa bermain dengan suara efek tersebut. Kita bisa membuat suara lelucon dengan menggunakan efek suara Google tersebut. Demikian, semoga video ini bermanfaat.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.